Illeq marlunngornermi sisamanngornermilu aallakaatinneqartartoq maannakkut eqikkaaffigalugu takusassiilerpugut. Pulaartuit siulliit aajuku Aqqaluk Lynge aamma Lars Emil Johansen tamassa. Qujanaq. Aqqaluk, Katuami ullumi pisut isiginnaarpatit, qanoq ippa? Pikkunaqaaq, aamma oqaatigeqqaarpunga ilimaginngisannik eqqortinnerugunga, malinnaavigisimallugu taama sivisutigisumik, taamaattumik taamatut inernera nuannaarutigalugu Helena eqikkiartorpara. Kingornatigut aamma iluatsitsivillunga aamma statsministeri ima quttavinngaarami taamaaliorneq. Allamimmi statsministereqarsimanngilagut taamatut. Iluasaarluni uuminnga suliassamik tigusinnittoq inernissaanullu tungaanut sulilluni. Tassa taanna nersortariaqarpassuk. Lars Emil, illimmi qanoq misigiviuk? Tassa uanga misigisimavunga oqaluttuarisaanermi pingaarutilerujussuarmik pisoqarfiata nalaani najuullunga. Tassa ila soorlu Aqqaluk oqartoq ministeriunerit Kalaallit Nunaanni utoqqatseriartortarnerat sungiusimanngilluinnarparput. Taanna pisoqarneq ajorpoq. Qallunaat utoqqatserneq ajorput. Taanna maannamut sungiusimasaqarpoq. Ullumikkut qallunaat naalakkersuisuni siulittaasua statsminister Mette Frederiksen utoqqatserput ersarilluinnartumik suna tamaat tikillugu inuttaa ilanngullugit taavalu aamma iliuuserisarsimasatit tamaasa ilanngullugit. Pisimasoq annertoqaaq statsminister sapiitsuliorpoq siulinni tamaasa qaangerlugit. Meeqqat ukua misileraanermut pingaarnertut inissisimapput. Taamanimi meeqqat qallunaanngorsarneqarput. Meeqqat taakku Danmarkimi nunatsinnut uterunik meeqqanut allanut maligassiuisunngornissaat siunertarineqaraluarpoq. Meeqqalli nunatsinnut angerlarami kalaallisut oqalussinnaanngillat, ilaquttaminnilu najugaqaqqusaanatik Nuummi børnehjemmimut inissinneqarput. Meeqqat misileraatigineqartut angajoqqaaminnit qatanngutiminniillu avissaartinneqartussanngornerat danskit naalagaaffiata, Red Barnetip, Dansk Røde Korsip nunatsinnilu landsrådip suleqatigiissutigaat. Ukiullu 71 qaangiutillartullu pisortatigoortumik utoqqatsertoqarpoq. Tassa nunatta oqaluttuarisaanerani ullumikkut 2022-mi marsip ulluisa 15-ianni Katuami utoqqatsertoqarneratigut malunnartitsisoqarpoq. Aqqaluk, ullumikkut pisoq oqaluttuarisaanitsinnut qanoq pingaaruteqartigaa? Pingaaruteqartorujussuuvoq, aamma tusakkakka tassunga tunngatillugu, ilai imatut aamma inerniliipput, sinneruttunut allanut aamma taama ajortigisumik ila pineqarsimasut aamma ammaassivoq, ima kisimiikkunnaarluni kisiannili tamatta inuiaqatigiit aamma misigisimagatta aamma utoqqatserfigineqartugut. Taamaattumik taannartaa uanga annertuutut isigaara. Minnerunngitsumik ukua nersorusuppakka ukiorpassuit Helenakkut Thiessenikkut sulisimanerat, taanna ajortuliorneq, nunasiaanerup nalaani inatsisaattuliorneq taama taasariaqarparput, taamatut pisoqarsimanera isumaqarpunga imaat ullumikkut utoqqatsernermik statsministeri anngussinera imaannaanngitsorujussuaq. Aamma nunatsinni oqartussaasut uani aamma suliaqarsimanerat imaat pillugu Naalakkersuisut siulittaasuat oqarpoq immaqa tamatta siusinnerusukkut aamma ilungersornerusimasariaqaraluartugut. Taassumaana tassa takutikkaa qanoq taanna oqaaseq utoqqatserneq imaat taamatut ajortumik pineqarsimasuni qanoq annertutigisumik isumaqarnersoq. Aatsaallu utoqqatsissut anngummat aamma uatsinnut inuiaqatigiinnut tunnera uanga isumaqarpunga imaannaanngitsorujussuuvoq. Lars Emil, sooruna utoqqatserneq taama pisariaqartigisoq? Tassa ila, uani pineqarput misigissutsigut inuit ajortumik pineqarsimasut, timikkut tarnikkullu ajortumik pineqarsimasut, soorunami pisortatigoortumik utoqqatserfigineqartariaqartut utoqqatserfigineqarnera. Taanna utoqqatsernissaq oqaluuserisarsimavarput aamma uagut naalakkersuisuni sulinitta nalaani. Ukua aamma allat soorlu inughuit aamma utoqqatserfigineqarnissaq. Maanna taamanikkut uanga naalakkersuisuni siulittaasuunerma nalaani soorlu malugisara unaavoq. Qallunaat statsministeriisa utoqqatsernissaq saperaat. Soorlu naleqassertik annikillissasoq taama malugisaraat. Poul Nyrup Qaanaameeqatigisimavara. Qaanaarmiut saanni kajumissaarlugu utoqqatseqqullugu. Kisianni taamaaliorsinnaanngilaq, kisianni ajuusaarpungamik oqarsinnaavoq. Taanna utoqqatsernissaq qaqutigoortorujussuuvoq, taamaattumik Mette Frederiksen ullumikkut taamaaliornera sapiitsuliorneruvoq oqaluttuarisaanermi immikkut malunnaateqartussaq marts 16 2022. Tassa uani kalaallit aamma inuiattut inuttullu ataqqineqarnerat danskit naalakkersuisut tungaaninngaanniit aatsaat pisortatigoortumik takuarput. Eqqartuineq nangeqqissuarput ilanngutassiami takulaassuugut, tassa ukiut 71-ingajaat qaangiutillartullu pisortatigoortumik utoqqatsertoqarpoq. Katuami pisut eqikkarlugit atagu takusaqarfigilaariartigit. Og det er jo lidt specielt at stå og byde velkommen midt i Nuuk. Pisortatigoortumik utoqqatserneq ima aallartippoq. Vi har glædet os rigtig meget til dagen i dag og til Ministeriuneq tikilluaqqusivoq, naalakkersuisullu siulittaasuat Múte B. Egede aamma oqalugiarluni. Meeqqat 22 sinniisuat Helena Thiesen oqalugiarnerani isertuunneqarsinnaanngilaq inuit attortisimarrammata. Jeg er virkelig glad, fordi så fik jeg øje på min mor og min storesøster og min lillebror og løb ned ad landgangsbroen og krammede min mor og kiggede op på hende og fortalte alt, hvad jeg oplevede. Lige så glad fortæller jeg alt, hvad jeg oplevede i Danmark. Tamatta Nuummut tikikkatta nuannaaqaanga. Tassami anaanaga angajuga Aqqalugalu takusinnaagakkit. Tulakkatta arpallunga anaanannukariarlunga aparpara eqillugulu. Nuannaaqalunga Danmarkimi misigisimasannik oqaluttuarfigaara. Isiginiarlugu akineq ajorpaanga, paasisinnaanngilara sooq anaanama akineq ajoraanga. Anaanaga oqariasaarpoq uangali oqaasii paasisinnaanngilakka. Taamaalillunga paasivara paaseqatigisinnaanata. Anaanaga eqeqqaruttorlugu tununnit toortippunga. Oqarfigineqarlungalu børnehjemmimukassagatta bussimukassassunga. Paasisinnaanngilara sooq børnehjemmimukassanerluta, isumaqaraluarattami angerlalersugut. Nuup takunissaanut qilanaarnikooqalunga Nuuk takusinnaanngilaraluniit qiangaarama. Det billede, vi står, der er, vi fattede ingenting. Det var rigtig forfærdeligt. Og seks af os boede i Nuuk, og vi skulle også på børnehjem. Helena Thiesenip oqaluttuaanut tupinnanngitsumik attuisoqarpoq. Attortittunut ilaavoq Inger Brandt, nammineerluni børnehjemmimi peroriartortoq. Inger Brandt, qanoq misigisimavit? Attortissimaqaanga. Sooruna attortissimasatit? Børnehjemminnikuugama uanga. Arfinilinnut ukiorlugu børnehjemmimukartitaanikuuvunga. Una utoqqatserneq ilinnut qanoq isumaqartigiva? Sumalerujorujussuuvoq. Alloriarnerujussuuvoq angusannertoq. Sumalerujussuulluni oqaluttuarisaanitsinnut kiisami, kiisami. Ilinnummi qanoq isumaqarpa ilorpiakkut? Ilorpiakkut isumaqarpoq inuttut naleqassuseq. Inuttut naleqarneq annertusiallaqqittartutut ippoq. Inger attortissimasuni kisimiinngilaq. Nammineerlunga Danmarkimi aallartitaanikuugama quliliisussaallunga ukiorlu ataaseq. Taavalu ukiorparparpassuit sulissutiginikuugaluarlugu pingaartumik inuttut, taamaammat statsministeri oqarmat ippassaq aatsaat paasisimallugu aamma uagoqartoq nipissara tamaaqissasiinnarpunga. Ja. Tassa Katuami pisoq eqqarsaatigalugu malunnarpoq, pisoq pillugu inuit attortisimasut. Taamatut qisuariartoqarnera ilissinnut qanoq eqqarsalersitsiva, Aqqalu? Tassa taamaattunik suliassat imaannaanngitsorujussuit aatsaannguaq eqqaatsiarparput qanoq ajornartigisoq nunasiaqartuusunut utoqqatserniarneq pisimasunut, taama erloqinartigisunut ila. Canadami, Alaskamilu nakueqatitta akornanni tamakkua immikkut aaqqissuunneqartarsimapput naalakkersuisullu periarfissaqartarsimapput utoqqatsissallutik aamma. Utoqqatsernerunut kisianni aamma oqartaraluarpugut ila utoqqatserneq akeqanngilaq. Uani akeqarpoq. Utoqqatserfigineqartumik takusaqassaaq tassa utoqqatserfigineqartut inuit marluk Nuummiipput. Kristine Heinesen eqqissiallassimaqaluni Katuami ima oqarpoq. Jeg synes, det var meget Ministeriunerup utoqqatsernerani aaqqissuussaq kusanartorujussuuvoq. Tamanna uannut isumaqartorujussuuvoq. Suli isumaqarneruvoq aaqqissuussaq maani Nuummi ingerlanneqarmat. Ja, Kristine Heinesen utoqqatserfigineqartoq naatsunnguamik taama oqarpoq. Immaqa una uterfigeqqilaarsinnaavarput taakkua utoqqatserfigineqartut ilissi aamma nalunnginnassigit. Tassami immaqa soorlu Lars Emil oqartoq aamma ilai atuaqatigaagut. Aammalu eqqarsaatigisarsimallugu soormitaava uku taamatut pissuseqartartut ilai. Sunaaffa tassa inuunermi oqaluttuassartaa annertoorujussuuvoq nalusarput ila. Taava immaqa eqqaamiugut taamanikkut ila pissutsit ima ajortigaat tuberkuloseqarpoq. Immaqa aapparinnguani meeralinni ataataasoq toquppat kikkut taartaassappat. Taamani socialeqanngilaq imatut. Aamma Danmarkimi. Pissutsit taama ajortigitillugit ila. Imaat meeqqat pineqarnerat taamanikkut imaat imaannaanngitsorujussuuvoq. Taamaattumillu aamma ilaqutariinni peqqinnissarsamik toqqammaveqartumik ilaqutariit avissaarterneqartut. Ulloq manna tikillugu nunatsinni ila inooqataaffigisimavugut. Taamaattumik pingaartorujussuuvoq Mette Frederiksen ullumikkut nassuernerat ilaatigut ullumikkut pissutsinut ilaatigut tunngammat. Mette Frederiksen ullumikkut ammaappaa immitsinnut ataqqeqatigiilluni ingerlasinnaaneq. Misigissutsinik ataqqinninneq imminnullu tatigeqatigiinneq. Qamuteralaat asimiittartullu pillugit sammisaqalerpugut, qamuteralannik nunatta maani angalasunik allanilluunniit ajutoortoqarsinnaanera sillimaffiginiarlugu Sisimiuni qamuteralattartut peqatigiiffiat ujaasiartortartussanik ikiuiartortartussanillu pilersitsisimavoq. Sisimiuni snescooterertartut peqatigiiffiat Qamuteralaat ukiut tallimat matuma siorna SAR-gruppimik taaguusikkaminnik pilersitsisimapput, nunallu timaani qamuteralannik angalasunik ikiortariaqartoqalersimagaangat gruppimiittut ujaasisartuupput annaassiniartartuullutillu. Angalaartarfipput allanngoriartorneq malunnaramik imatut paasillugu takussaagajuttuinnarami apusisoortarneq qanoq ulorianartigisinnaaneranut. Taavalu Sisimiuni angalaarfigineqartartut isorartoorujussuugamik ilai. SAR-gruppi kajumissuseq aallaavigalugu ingerlanneqarpoq. Ikiuiniartartulli qamuteralannik ingerlatsinermik misilittagaqarluartuusut Maannguaq oqarpoq. Sisimiut kangianut nunataanullu ilisimannittoqarpoq aamma assut, sumut angalaartarpat, sumi ulorianartoqarsinnaava, ujaarlernermut tamakku assigiinngitsorpassuit iluaqutigisarpagut. Ujaasillutillu annaassiniartartut Maannguup 20 missaaniinnerarpai ikiueqqaarnermullu pikkorsarneqartarlutik apummillu sisoortoqarsimatillugu annaassiniarnermut Greenland Extrememiit pikkorissarneqartarlutik. Pikkorissareernikuugaluarlutik kisianni immeqqinnissaanut, sungiusaqqinnissaanut, eqqaamanissaat tamarmik pingaaruteqarmata sapinngisamik ukiut tamaasa ingerlanniartarparput. Annaassiniarnermi iluaqutigineqarsinnaasunik arlalinnik atortuuteqarput aamma kikkunnit tamanit pisiarineqarsinnaasunik, soorlu apummik sisoorfiitittoqarsimappat nivaataq allanngortiterneqarsinnaasoq pilattuutitalik. Sukkaanaq assaanissamut pingaaruteqartarpoq. Taava imatut allanngortinneqarsinnaasarpoq nivaataq. Nivakkaanni imatut ammut sisoortiinnarsinnaallugit aput. Atortorissaarutit ilagaat elektroniskimik nassitsissut matoorussaasup sumiinneranik nalunaarsinnaasoq. Taava tikkuuteqartarpoq aamma sumut sammineranut taavalu qassit meterimik ungasitsiginera. Siaariarlugit nusuttaaqartarpoq amerlanerit. Apummut toortaalluni ujarliut. Apummut kappukkaanni malugisaqaraannilu maavaarnera malunnartarpoq. Inutimaanik imaluunniit snescooterinik attugaqarsimagaanni. Radioaqqat arlariit aappaa VHF-inut UHF-inullu attaveqarsinnaasoq. Attaveqanngitsumiilluni iridiumeqanngikkaanni soqanngikkaanni Aasiaat Radioatigut kaalersinnaagavit taava ikiuinnioqqaarnerlu aallartissinnaalluni. Satellitsimut attaveqaat inReach Mini mobilinut SMS-imik nassiussisinnaasoq. Ugguuna SMS-imik nassiussigaanni tigusisoq aamma takusinnaasarpaa kortinngorlugu uanga una suminngaanniit nassiussisimanerlunga. Ikiueqqaarnermut atortut soorlu kimillannernut mattutissat iisartakkallu nipaallisaatit. Napparsimmaveqarfimmi apuunissap tungaanut iluaqutaasinnaasut. Mikisuararsuupput imiittoq ataaseq ininni marlunnut naatsorsuusaasarpoq. Kiisalu pullattagaq nammattakkamiitittagaq apummit matoorussaalernermi pullanneqarsinnaasoq Maannguup naggataatigut takutippaa. Aana nusuttaateqarpoq. Taava nusussavara. Qaavaniilissagavit aput qaavani, sisoornerata nalaani, apummullu iluani matoorussaaneq. Asimi pisimasoq eqqartoqqaalaassuarput, tassa siullermik Arnannguaq Therkelsen, pinngortitamiinneq ilinnut qanoq pingaaruteqartigiva? Pingaartippara, nuannarivara, taavalu qanoq pilluarnarivara nunamiilaarnissaq, qaqqamiinnissaq taama. Tassa imaat aasaagaluarpat ukiuugaluarpalluni tassa asimiittarpit? Ija, tassa ukioq kaajallallugu nunamiikkusuttarpunga. Siorna pisimasoq eqqarsaatigalugu tassa Ukussissap tunuani kuukkuussallutit imaluunniit kuuk eqqaatiguussallutit assiliisat aajuna aallartippoq. Video una qanoq oqaluttuassartaqarpa? Ulloq taanna imatut aalajangeqqarpianngilanga, unnukkut qaqqaliassanerlunga immaqaluunniit ullukkut. Taava nalunngisaqarama imaat angallatilik. Taava aperivara arlaannik nalunngisaqarnersoq, Kangerluarsunngualiassisinnaasoq. Taava ilimaginnginnikkaluarpara. Taava ingerlaannaq akivoq qaqugu. Taava nå imaallunga. Nå ajunngilaq sianersoq. Taava silagikkama aamma. Taava imaattoq. Silassaq malillugu imaat. Ullut arlallit silarluttussaariarmat. Taava tassa, taava ajunngilaq. Immiussereeravit tamatuma kingorna, sakkortulaartorujussuarmik tassa pisoqarpoq. Susoqarpa? Tassa qummukajaakkoorama isiginnaarpara. Taava eqqarsarlunga naak Facebookikkut ikkutissavara. Immiussereerlunga imaat ingerlavunga. Immaqa 2 minut qaangiummat, ujaqqat imaattoq. Tassami. Ikaaqattaarpakka imaat ikaarfissaq isigereerlugu snescooter aqqutikuat. Taava apummik pillungalu imaat seqqorpallarujussuaq tusaavara. Taava naluara eqqarsarlunga kinaana aallaasoq. Taava tassani sisuleriataarpoq aput qummuqiviarlungalu tassa aput imaat tunginnut. Angumerivara taava tunummut imaattorlunga. Taavalu isigisara kingulleq ajaappiara. Isumaqarlunga kisianni nappisimanngilaq. Taava niaqora aput qanoruna ulikarfigitippunga taavalu ajatsillunga. Kisianni niukka qummut. Qulliullutik. Ja, assakaaffigiteqattaarlutik imaat qanoruna. Taava kisianni niaqora aput ataanut. Tassa mattussaagavit, oqarputit nalullugu qanoq sivisutigisumik mattussaaqqisimanerlutit. Misigissuseq tassani mattussaaqqagavit, misigissuseq sunaasimava? Soorunami aallaqqaammut neriuppunga, neriullunga snescooterit arlaannik nuisimassanersoq taamatut. Taavalu kingulleq misigisara sakkortuvoq. Taavalu talera kiggutiveqqasoq misilittaqattaaraluarpara unalu. Taavalu equngagama qanoruna kussagallunga niukka anillagallutik. Kisianni nalullugu qanoq nuisatiginerlunga taamatut. Taava nillianiarsareqattaarpunga. Taava malugivara nilliareeraangama anernera tassami. Anernilunnartoq. Taava qamutit januaarimi lavineforedragimi miikkatta. Taava tassa taanna kursusertitsisoq oqarami, oqaasii eqqaamaniarsarivakka, eqqissisimanissasugut, apummut matoorutsikkutta taamaanngippat iltilunnarluni aamma ilumoorpoq. Arnannguaq tassa aniguivutit, illit kisimiillutit, aniguereerlutit aamma qamuteralaat saneqqut takunngitsoorpaatit, aalaterigaluarlutit. Tassani misigivutit immaqa allaat toqoreersimagama malugineqanngilanga. Kisianni pisut kingorna taanna snescooterinik takuneqarnerit, qanoq tassani misigivit? Annakkuummerpunga, annakkuummerpunga tassami. Paasillugu uumallunga. Kisianni tujormivunga assut. Taavalu nalullugu qanoq nassuiassanerlugu taamatut. Taavalu aggermata, qanoq oqassanerpunga. Annakkuummersimassuutit. Ja. Laarsi, tassa imaattoq, qamuteralattaq nunatsinni ikigisassaanngillat, taavalu aamma Nuummi sillimaniarnermi immikkut pikkorissaassutigineqarnissaa pingaartinneqartarmat pikkorissaasoqarpoq soorlu Arnannguup ukua nalaassimasai eqqarsaatigalugit. Taamatut pikkorissaasarnissaq qanoq pingaaruteqartigiva? Soorunami pingaartorujussuuvoq arlaannik ajutuussagaluaruit, ima periarfissatit suunersut taakkua ilikkarluarlugit. Inuppassuit pisuttartut, snescootertartut, ujakkaartartut. Amerlanerpaasaq immaqa nalugunaramikku suna ajutoorfigisinnaaneraat. Taamaattumik oqalunniarsarisarparput inuppassuit taakku pillugit. Uiloq, illit pikkorissartunut arnartatuaasimavutit. Qaqugukkut illit ikiuussinnaasunngortarpit? Tassa pisariaqartitsineratigut Messenger-gruppeqarpugut. Taava tassuuna takusinnaasarparput susoqarnersoq. Taava tassa ingerlaannaq tassa aallariataarsinnaalluta. Ja. Tassa imaattoq, assersuutigalugu uummarsaanissat allallu illit pikkorissarninni taakkua aamma sulininni sungiusimareerpatit. Qanoq akulikitsigisarpa taamatut ikiuuttarnitit? Soorlu ulluinnarni uummariaaneq eqqarsaatigalugu imaluunniit. Ja, soorlu arlaatigut pisoqartillugu. Ja, tassa pisoqartillugu soorunami pikkorissaqataasarpunga kisianni aamma arlaatigut nutaanik atortutaarsimavugut imaluunniit assersuutigalugu makku atortut. Taava eqqartortarpagut suuppat qanoq atugassarivagut, pisoqassagaluarpat qanoq iliussaagut. Taava uamiatagu ilaanngitsuussagaluaruma kiap uummarsaaneri qanoq iliorneqassanersut aamma taakku eqqartortarpagut. Immaqa uku tamakkinngikkaluarlugit atortusi. Immaqa takutitsiffigilaartuusu, takutitsilaartuugusorli. Ja. Takutissinnaavisiuk? Tassa siullertut pingaartorujussuuvoq pisuttuassagaanni immaqaluunniit snescooterissagaanni sisorassagaanni, ungasissumi imaluunniit apummik matorusaasinnaalluni, tassa una matorussaanermi simalluni matorussaasimagaanni kalerrisaarut. Tassa taanna atineqartarpoq, uunga timimut kaajallallugu maanga atineqartarpoq. Taava jakkip iluatungaani taanna inissisimasarpoq. Taava taanna siullerpaatut pingaaruteqarpoq nammineq piginissaa taavalu angalaaqatit assersuutigalugu snescootereqatit peqarnissaat. Pissutigalugu aamma matorussaassaguma snescootereqatikkalu peqaratik taava ujarsinnaanngilaannga. Taamaammat aamma qulakkeerniartarparput ilagisakka peqarnersut peqanngippata atorkilaarlugit. Taava immaqa aappaattut nivaataq taavalu una amitsukujooq takisuujuvoq, tassa apummut toorutaavoq, malugisinnaasarparput soorlu aputit naqqani inoqarpammiatagooq taava toorsinnaavarput 3-4 meter ammut toorsinnaavarput, maluginiarlugu sumiinnersoq. Tassa aamma periuseqarpugut ujaasinermi soorlu nivannermi trekantinngorluni tassa sukkasuumik nivapallassinnaaneq immaqa gruppini marlunni avilluni uku qasulerpata taava tulliit nivassapput. Taava periuseqarpugut taamatut. Taava aamma pingaaruteqarpoq GPS-eqarnissaq, tassa aana sumiissusersiut. Taavalu una satellitsikkut telefon tassa Iridiumimik taasarpaat taanna signaaleqanngitsumik atorneqarsinnaasoq. Uku assit aamma tassa ukua qanoq? Tassa tassani sungiusarluta tassani takusinnaavarsi, assaavugut tassa imaappoq taanna apummut matorussaanermi sumiissusersiut imaluunniit qanoq taasarpa una. Ammut qanoq ujarpaat tassani takusinnaavarsi, nivappugut tassani trekantinngorlugu tassa siulleq nivattoq, taava tunuaniissapput nivattut marluk, taava sukkasuumik aput nivapallassinnaallugu. Ikioqatigiillutik. Ikioqatigiilluta. Ja. Soorlu pyramideliorluta. Taava sukkasuumik assaasinnaaniassagatta. Taanna pingaartorujussuuvoq ilikkarnissaa, taamatut matorussaasoqartillugu holdit marlunnik avilluni qasulerpata taava tulliit nivalissapput. Taamatut sukkasoorujussuarmik assaasinnaaneq. Taanna pingaarpoq nalunnginnissaa. Aamma ilaatigut tassani soorlu nammineq kajumissutsissinnik, ja, taanna ilaa ingerlatarigassiuk. Kisianni aamma soqutiginaqutigivaat qatserisartut politiit Issittumilu sakkutooqarfik peqatigisimagisi. Ilissitut taamatut ikiuuttartunngussagaanni suut piumasaqaataappat? Tassa pingaartorujussuuvoq timikkut taavalu tarnikkut nukittuunissaq. Soorlu taamatut pinartumik pisoqarsimatillugu misigissutsit peerlugit sukkasuumik eqqarsarluartumik suleriuseqarsinnaaneq. Taavalu paqumisuttuunnginnissaq tassa imaappoq toqunikoq amiilaarissanngilaq kisianni ingerlaannaavik tassa uummarsarneq aallartissaaq pissutigalugu sekundit tassani apeqqutaasorujussuupput qarasaq ilisilersorsimanngippat tassami uummaqqikkaluarluni kisianni susinnaajunnaarsinnaammat inuk tassami silaannalersunngikkuni. Taamaammat sukkasuumik eqqarsarluartumik iliuuseqapallassinnaaneq taavalu sapiissuseqarnissaq soorlu mianersortumik kisianni sapiitsuusararpoq, kisianni nalunagu killissaq sumiippa ila. Sukkasuumik ingerlariarsinnaaneq. Taava aamma pingaarnerpaarpaavoq nammineq snescootereqartariaqarpoq taavalu ilisimasariaqarpoq ingerlariaatsit assigiinngitsut soorlu tukimut, ammut, sivingasuukkut ingerlasinnaaneq taanna ornitaq annaanniagaq tikissinnaanissaa taanna eqqarsaatigalugu, imaanngitsoq nutaanik snescooteri taaqqammerluni uagutsinnut ilanngutissasut kisianni ilisimasariaqarpoq qanoq ingerlariaatsit assigiinngitsut sungiusimasuusariaqarpoq ulluinnarni. Ja. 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 Larsi, tassa kajumissutsiminnik taakkua peqataasut maaniittut 12-uusimapput. Naggataatigut tassami atortoqarpoq aamma mianersortariaqartugut paasinarpoq. Qanoq atuisunut snescooterertartunut allanullu qanoq kaammattuisinnaavit naggataatungaatigut? Tassa ajoraluartumik takunikuuarput ajutoortoqartarneq. nikuusoq, aamma toqusoqartarluni. Taanna pingaartorujussuuvoq, pinaveersaarniarlugu. Ukiut tamaasa soorunami coronaqanngikkallartillugu, inunnik katersuisarpugut amerlasuunik. Oqaluttuarisarlugu sunaakku ajornartorsiutaasinnaasoq, imaattoq. Aput susinnaava sila apeqqutaalluni ila siallernikuugaangat ataa serminngortarami qaavani aputeqaruni sisooriaannanngorsinnaasarluni. Tamakkua assigiinngitsorpassuit tassa oqaluttuarisarparput. Tassa allarluinnarmut saappugut. Nunatsinni nukittunerpaaq Kim Ujarak Harald Lorentzen nunarsuarmi angutit nukittunerpaat Californiami Sacramentomi unammersuarnissanut atatillugu aggersarneqarpoq. Ukiorpassuunngitsut iluanni nukittuneqqusaattarneq nunatsinni tusarsaalerpoq. Atagu naatsunnguamik kingumut qivialaariarta. Ateq Kim Ujarak Lorentzen tusartalerparput unnuk kulturisiorfik iluatsillugu nunatsinni nukittuneqqusaattarneq 2016-imi Nuummi pisalermat. Taamanerni tamatigut Kim Ujarak Lorentzen ajugaasuusarpoq. Unammilliassarsiornerminilu kingusinnerusukkut Danmarkimi nukittuneqqusaannermi peqataasalerpoq. Peqataasaleqqaarami ajugaasanngikkaluarluni taamaattoq angummakkiartupallappoq. Ukiorlu 2020 pisoq nunarsuarmi akisuavoq. Oqimaassuseq 401 kilo siornatigut naalagaaffeqatigiinnermi kivitseriaatsimi dødløftimi kivinneqarsimanngitsoq kivinneqarmat nuannattoqaqaaq. Tamannali naammatsiffiginagu sungiusarneq ingerlaqqippoq. Ukioq 2021 nunat tamalaaneersut unammineranni Arnold Classicimi Tuluit Nunaanni ajugaasuuvoq. Sulili siuariartorneq ingerlarsorpoq. Ukioq manna februarip qaammataani maannamut kivissimasami oqimaannersarigallagaat kivippaa 425 kilo kivikkamiuk. Erininarserianngitsorlu qaaqqusissut unnuk manna eqqartugarput takkuppoq. Nunatsinni nukittunerpaaq nunarsuarmi nukittuneqqusaannermi peqataasussanngorpoq. Assaa, allami oqarfiunngilaq. Tassa imaattoq. Nunarsuarmi angutit nukittunerpaat Californiami maajimi unammersualerpata peqataasussanngorputit. Maannamut killiffiit 2016-imi nunatsinni nukittunerpaanngoravit peqataanissat takorloorsimaviuk? Soorunami sinnattorisarnikuuara siunissamut taanna anguniarusukkumaarlugu kisianni aatsaat ukiut kingulliit taanna upperilernikuuara anguniagassatullu imaattoq inissinnikuullugu. Tassa maannamut paaseriikannerpaaq tassa maajimi aallassasutit. Suu. Ja, tungaanut qanoq piareersaateqalereerpit? Tassa ukua sungiusarninni tunngasut, sapaatip akunnerani sisamariit sungiusartarninni sungiusaasumik suliarisarpaat taakku suut kivissanerit allallu. Taakkua malinnaaffigivakka aammalu qaammatit tulliinut suujumaarnersut aamma piareersarfigereerlugit. Taava massakkut taamatut aggersarneqarputit, tassa imatut oqarsinnaajunnaarpugut Tuluit Nunaanneernerput kingorna immikkut isiginiarneqalersimassuutit. Maluginiarneqalereernikuuvunga taamanikkulli. Taakkua aamma ukua kivitsisarnikka 400 sinnerlugit kivitsisarnikka taakkua sungiusaasumik aamma nittarsaattarnikuuai taakkua. Taakku aamma maluginiarneqarninnut aamma immaqa peqqutaapput. Tassa nunarsuaq tamakkerlugu unammersuartoqassaaq, peqataasullu taamaallaat 30 missaanniissallutik. Taava uku unammeqatissatit 29 ukioqarputit, paasikannerpara ilutigiiaattoqarneq ajortoq. Qanoq uku taakku paasisariallit? Assigiinngitsorujussuupput ukiui ukua, siorna ajugaasut eqqarsaatigissagaanni 24 ukioqarluni nunarsuarmi nukittunerpaanngorpoq. Taava massakkut aamma et, to, tre-ni ilaasartut 38-kkunni ukioqartarput. Taavalu peqataasussaq ataaseq aamma 54-inik ukioqarluni, taanna 17-nissaajunguatsiarpoq nunarsuarmi nukittuneqqusaattumik peqataassooq. Taakku misilittagalippassuupput aamma taamatut oqarsinnaavunga. Tassa oqamisaarputit pilersaarusiorneqartoq tungaanut qanoq piareersassanerlutit. Qanormi tassa ullut tamaviisa taava oqimaattulerivit? Una sungiusarneq qaffakkiartuaarusaassuup tungaanut. Taakkua nalimmassarusaassuunga massakkut, kivittakkakka oqimaannerpaanngillat, uanga kivinnikuusannik sanillersuussagaanni. Taakkua timera imaattussavarput, opbyg taamatut oqaraanni. Nukkassarlugu tungaanut taava taamanikkussamut piareersimasussaassuunga. Tassa imaattoq, Californiami pisussaq eqqarsaatigalugu tassani 30 anngussinnaasut, 30 peqataassasut oqaatigivat. Taavalu aamma unamminerit ingerlanerani immaqa qulit aqqaneq-marlulluunniit angussinnaallutik. Finalimut, suu. Finalimut. Taannartaa eqqarsaatigiinnarlugu qanoq eqqarsalereerpit? Tassa taanna soorunami sinnattuuvoq una siullerpaamik tassani peqataaninni finalimut anngukkusuppunga soorunami. Kisianni una erseqqissarusunnarpoq aamma nalunartuaannarpoq qanoq pisoqarnissaa. Siornaak ajugaasoq siorna finalimut angutinngitsoorpoq. Taamaammat apeqqutaajumaarpoq unammissutit suunersut aammalu ullut taakkua qanoq ingerlajumaarnersugut. Taava imaattoq, aallarnissarnut qularnanngitsumik aamma ilaa nunarsuarmi nukittunerpaanngortarsimasuni takorusutaqarsimassuutit immaqa aliangersimasuni. Suu ukua massakkut aamma sisamariaq ajugaanikut soorunami aamma ataasiaq ajugaanikut tamakkua naapinnissaat qilanaarnarpoq aamma. Aammalu tassami taakkua massakkut killiffinnut aamma peqqutaaqataangaatsiaramik isiginnaartarpakka unammisartuunerit tamakku. Alloriaqqittussanngorninni ilittut qanoq eqqarsalersitsiva? Tassami 2016-imi maannamut taamatut killinnerit. Tassa taanna soorunami sinnattuuvoq finalimut angunnissaq siullertut, taava taakkua siunissami sinnattorissuara soorunami podiamut ilanngussinnaajumaarnissaq aamma nunarsuarmi nukittuneqqusaattuni. Nipilersornerup silarsuaanut saassaagut, tassa nipilersoqatigiit imminnut taasimasut Sika musikvideoliaat Deep Ocean uuma qaammatip aallartilaarnerani saqqummersinneqarpoq. Atagulu soqutigineqarluartoq takusaqarfigilaariartigu. Siuaasatta oqaasitoqaat. Aasami seqinnersumi. Kakkaak, takusarput nuanneq. Pulaartukkalaajuk nutaat Ida Kleist aamma Laura Lennert Jensen, nipilersoqatigiit Sikameersut, tamassa. Qujan. Musikvideot tassa saqqummersinnikut Deep Oceanip suliarineq takoqqammerparput. Suliarineq qanoq ippa, issimava? Nuanneqaaq. Siullerpaamik musikvideoliorama. Taava soorlu ilikkarniaatigalugu musikvideoliorpugut. Kisianni pikkorissorujussuit suleqatigigakkit. Suleqatigilluartorujussuullutalu taava pilersipparput. Sumi immiuppisiuk taanna? Location pingasuupput. Siullerpaaq Amiitsoq eqqaani pisungaatsiarnikuulluta, aasalersoq immiussivugut. Ullaakkut umiatsiarluta aallarnikuulluta aatsaat unnuakkut sisamanut Nuummut uterluta. Kakkaak. Taava aappassaani Sermitsiaq Akiani aamma pisungaalaartiarnikuulluta immiussivugut, ikaarlugit, kisianni kusanartorujussuulluni taakani. Taava ukiukkut Qinngorput qaangilaarlugu. 4 timer immaqa silami immiussivugut. Qiiakujulaarluta. Maannamut musikvideo taanna qanoq qisuariarfigineqarpa? Nuannarineqarpasittarpoq. Filmiliornera igammik, kusagineqarsuartarlunilu. Immaqa aamma nunarput filmiliullaqqittorujussuugamiuk. Taavalu isikkiviit atorluartarlugit. Ululinannguarlu qitittariaasia malittarlugu. Musikvideo saqqummertoq Canadami nuannarineqarluarpoq. Aamma aappassaa Canadami Filmfestivalimi takutinneqartussanngorpoq. Qanoq misigisimanarpa taanna suliatit avataaniit taamatut tigulluarneqarnerat? Tupinnalaarpoq. Tupinnalaarpoq, aamma siulleq qinnuteqaratta kisianni aappaa nammineq allakkamik, tupinnalaarpoq takusimagaat. Laura Idalu, Arctic Sounds-eqalerpat tassa Sisimiuni festivaleqalerpat, qanoq pilersaaruteqarpisi? Pilersaaruteqaassappugut. Ja. Ersinartut nuanneq. Ja, Arctic Sounds-ip nalaani projekteqartussaagami arlalinnik. Ilaatigut tassani nipilersortartut, tassami eqqumiitsuliortartut assigiinngitsut Kangerlussuarmi naapittussaavugut. Taava tassani silaannaq pissusaa allanngoriartornera arlaatigut eqqumiitsuliornerup silarsuaani sammillugu. Taava tassani peqataasussaavugut marluulluta. Illit una taalliaralugulu erinniarivat. Qanoq ippa taamatut musikvideomi saqqummersitsilluni naammassillugu? Allaaneruvoq, kisianni nuanneqaaq. Aamma sivisumik suliarinikuugatsigu, ukioq ataasipajaaq suliarinikuugatsigu, taava kiisami saqqummiussinnaallugu pissanganarluni nuannertarujussuuvoq. Tassa Arctic Sounds 2022 ingerlanneqalerpat pisarnertut nipilersortartorpassuit Sisimiunut tikerassapput. Nipilersornermilli festivali suliniutinik assigiinngitsunik aamma anguniagaqarfiussaaq. Festivalip ingerlanneqarnissaanut aqutsisoq naapipparput. Tusarnaartitseqattaarnerit aprilip 14-ianiit 18-ianut Arctic Soundsimik taallugu arfineq-pingajussaa ingerlanneqalerpat nipilersortartut eqqumiitsuliortullu 80 missaanniittut peqataassapput, sulili kikkuuneri avammut saqqummiunneqanngillat. Vi har kunstnerlisten på plads, og vi er så småt ved at have programmet på plads, og Nipilersoqataasussat pilersaaruterpullu programmi inississorlugit naammassiliivippagut. Taakkulu festivali aallartitsinnagu nittartakkatsinni takuneqarsinnaalissapput, sapaatip akunneratalu tulliata ingerlanerani Instagramimi Facebookimilu takuneqarsinnaalissapput, aammalu programmi tamakkiisoq plakatilu saqqumilissallutik. Den er klar til at blive trykt. Tusarnaartitsinerpassuit pisarnertut sumiiffinni assigiinngitsuniissapput, soorlu aatsitassalerinermik ilinniarfimmi, Taseralimmi, hotelimi, oqaluffitoqqami, umiartortut angerlarsimaffianni, atuarfinni ilaatigullu silami. Så vi prøver at få så mange Appisimaarfiusinnaasut sapinngisatsinni amerlasuutinniartarpagut. Kingullermik 2019-imi assigiinngitsunik 23-nik sigineqarpugut, massakkullu taamaaqqipajaarnissaa siunnerfigaarput. Festivalip aallartinngilaataani nunatsinni nunanilu avannarlerni nipilersortartut arlalippaalussuit ulluni pingasuni Nuummi katersuutissapput studianilu pingasuni katillugit erinnani qulingiluanik immiussillutik immiussallu kingorna saqqummersinneqassapput. Så kommer de efterfølgende til Arctic Sounds, arbejder videre på tingene. Suliatit naammassigunikkit Arctic Soundsimi peqataassapput tusarnaartitsillutillu. Taamaammat suliniutip taassuma inernissaa qilanaaraqaarput. Det glæder vi os rigtig meget til at se, hvad der kommer ud af det projekt. Jakob Froberg oqarpoq. Aamma erinniortut, taalliortut, ilaatigullu eqqumiitsuliortut katillugit arfineq-pingasut ataaseq Nunavumeersoq Kangerlussuarmi naapisimaassapput silap allanngoriartornera sammillugu suliaqassallutik festivalilu aallartippat Sisimiuliarlutik. De laver så ligesom et fælles produkt og snakker om klimaforandringer og kommer Ataatsimoorussaminnik suliaqassapput silallu allanngoriartornera oqallisigeriarlugu maanngassapput suliartik saqqummiukkiartorlugu. Taanna Helsinkimi Universiteti suleqatigalugu ingerlanneqassaaq. Tassanilu nipilersornermut departementiata maani festivali nipilersornermillu ilinniarfik Serravik siusinnerusukkut paasisassarsiorfigereersimavai saqqummiunneqartussallu qilanaaraagut. Nunavumiut eqqumiitsuliortut arfinillit saniatigullu Nunavummi Alianaat Festivalimeersut marluk aamma peqataatikkusussimavaat. Fordi at når vi laver en musikuddannelse i Grønland, så er det ikke kun en, altså, om grønlandsk musik. Pissutigalugu nunatsinni nipilersornermik ilinniartitsinermi kalaallit nipilersortartut nipilersugaallu kisiisa sammissannginnatsigit, nunalli issittartut siamasissumiittut nipilersugaat ilaatikkusukkatsigit, taamaammat Nunavut ilaatikkusupparput immaqalu nipilersornermi ilinniarnikkut maanngaanneersut Nunavumeersullu paarlaaqatigiittarsinnaapput. Måske have studerende fra Nunavut eller studerende herfra, som ligesom tager den anden vej. Jakob Froberg oqarpoq. Arctic Soundsimi suleqataasartorpassuit inuusuttut kajumissutsiminnik suleqataasarmata aamma qullilerinermut, sceneliornermut, teknikkikkullu suliassanut pikkorissaanerit ingerlanneqartarumaartut festivalip aqutsisua oqarpoq. Det er jo også med henblik på, at nogle af de her unge mennesker måske senere hen kan tage sådan nogle uddannelser inden for feltet. Aammami isumaavoq inuusuit tamakku immaqa kingusinnerusukkut ilinniagaqarfigerusussinnaassammatigit, soorlu eventteknikerinngorniartut ilinniartarfiat Frederikshavnimiittoq nunatsinniit suleqatigineqareerpoq. Immaqa inuusuttut soqutigalugu kingusinnerusukkut ilinniarfigerusussinnaasaat, Jakob Froberg oqarpoq. Ja, Arctic Soundsimut qilanaarpugut. Laura Lennart Jensen, Arctic Sounds Festivalimi Sisimiuni ingerlanneqartussaq pillugu ilanngutassiaq takusaqarfigeqqammerparput. Illit aaqqissueqataavutit, qanoruna aaqqissueqataavit? Tassa maani Nuummi suliarisinnaasakka uanga suliarisarpakka, annerpaamik soorlu ukua aningaasaateqarfinni qinnuteqaatit, logistikkit, taavalu aamma avammut tassami saqqummiunneq, kommunikation taanna. Attaveqarneq. Ja, attaveqarneq. Taakkua ingerlannerusarpakka. Pilersaarutit sumut killippat? Ulapeqaagut, ulapittorujussuuvoq kisianni Jaaku oqarneratut aamma naammassilivippugut, aaqqissugassaarannguit kiserngoruppasipput. Qanoq peqataasoqartigissava? Eqqaamasakka malillugu tassa nipilersortartut eqqumiitsuliortut 70 80 missaanni tassaniinnerusarpoq. Ja, taavalu aamma soorunami kajumissutsimik ikiuuttut aamma nalinginnaasumik taama amerlatigisarput aamma. Taava amerlasoorujussuusarput inuit suleqatigiillutik una pilersittarpaat. Massakkullu appittussanngorput nipilersoqatigiit Sika atussavaallu Ida Kleistip erinniaralugulu taalliaa Kiinarpak. Sika, takanna. Akissutissamik tunilaannga sunaana amigaatiga. Timitsinniippoq anniaat angeqisoq aseruivoq. Kiinarpaat atugarisarput. Atortui nukittorumallugit. Maannamut uajerniarpunga. Siuasapput ujartorniarlugit. Inoqatiga illit qinnuppagit. Perunnaq maani qimannaanga. Sanninnut isigiguit kina takorusuppiuk? Asanninnerit aqqutigalugu avatangiisivut qaammartigit. Annaanikuussavut malikkunnaarlugit. Maannamut uajerniarpunga. Siuasapput ujartorniarlugit. Inoqatiga illit qinnuppagit. Maannamut uajerniarpunga. Siuasapput ujartorniarlugit. Inoqatiga illit qinnuppagit. Perunnaq maani qimannaanga.